Shalom, bertemu sekali lagi dalam ruangan bacaan Alkitab harian kita. Pada 15 Jun ini, kita akan membicarakan mengenai Malkiswa. Dalam 1 Samuel pasal 31 ayat yang kedua. Lalu orang Filistin mengejar Saul dan anak-anaknya, dan mereka membunuh Yonatan, Abinadab, dan Malkiswa, yaitu anak-anak Saul. Raja Saul kembali ke perkemahannya dalam keadaan kecewa selepas bertemu dengan ahli sihir wanita di Endor. Pertempuran melawan orang Filistin diadakan di Gunung Gilboa. Di sana, ketiga anak lelaki Saul dibunuh. Sedikit yang diketahui tentang anak lelakinya yang paling muda, Malkiswa. Tetapi cara kematiannya menunjukkan kesetiaannya kepada bapaknya. Kesetiaan yang gagal diberikan Saul kepada Tuhan. Peperangan itu semakin sengit menghimpit Saul dan para pemanah mendapatkannya. Lalu Saul mengalami luka parah di tangan para pemanah itu. Dalam keadaan terdesak akibat kekalahan dan kesorongan, Saul membunuh diri dan mati bersama anak-anaknya. Lelaki yang dipanggil untuk menjadi raja yang besar dan terang bagi Israel mengakhiri hidupnya di hadapan musuh-musuh Tuhan. Orang Filistin mengambil mayat mereka dan memenggal kepala Saul, melucutkan baju perangnya, serta memakukan mayatnya di tembok kota Betsin. Alangkah malu dan sakitnya apabila melihat mayat raja yang telanjang tergantung di tembok kota asing. Perkara yang sama mungkin berlaku pada anak-anaknya. Sementara itu, Daud telah kembali dari Gad ke kota kecilnya dan mendapat tahu bahwa orang Amalek telah menyerang Ziklag dan telah menawan wanita dan kanak-kanak di sana. Namun begitu, Daud menguatkan hati di dalam Tuhan, Allahnya. Dia bertanya kepada Tuhan apa yang harus dia lakukan. Apabila Yang Maha Kuasa berjanji kepadanya bahwa dia akan mengalahkan mereka, Daud dan orang-orangnya mengejar orang Amalek, mengalahkan mereka, memulihkan keluarga dan harta benda mereka. Berikut adalah 2 orang terurap bagi Tuhan yang menghadapi keadaan yang mencabar. Seorang dibunuh bersama anak-anaknya, manakala seorang lagi mengalahkan musuh-musuhnya. Seorang dihina selepas kematiannya, seorang lagi akan menjadi raja besar yang dihormati di Israel dan diiktiraf sepanjang abad. Apakah perbezaannya? Saul berunding dengan ahli sihir di Endor, manakala Daud mempercayai Tuhan dan meminta bimbingannya. Setiap seorang daripada kita boleh memutuskan haluan mana yang harus diikuti, jalan Saul atau Daud. Tuhan Yesus memberkati.